Viens voir, viens voir. Regarde là-bas. Oups. Putain, j'ai même pas eu besoin de te pousser. Non mais gros, il est minuit. Oh merde. Putain, t'as tout cassé les... T'as tout cassé les trucs là. Tu pètes les couilles. Tu pètes tellement les couilles. Mais gros, t'inquiète, le serveur est suivi dans 3 jours. Ah ouais, tu lèves the game. Ah, très mauvaise idée, mec. Oh non. Oh là là. Casse rien, mec. Non, mais Franchement, t'inquiète. fais de la merde, mais casse rien, genre. Non, t'inquiète, je vais juste pas du tout farmer un briquet. Non, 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 non. J'ai interdit de faire ça. Attends, tu sais quoi, mec, on va faire un jeu. Je te fais un briquet. Je te fais un briquet, je te fais un briquet, je te fais un briquet, un briquet. Non, non, non. Oh, ça va si vite en plus. What the fuck. Au secours. Et il servait à quoi du coup l'auto-bâtiment? Oh putain. Fils de pute. Il est arrivé comme ça. Il servait à quoi là? Tout cramé. Oh, tu casses les couilles. Oh putain. Sale chien. Il sert à quoi le bâtiment? S'il vous plaît. Oh putain. Ouais, revanche. Oh, ah là là, revanche. Eh, par contre, comment ça sort les doigts du fiac là, hein. Allez, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Voilà. Oh, bien dans ouais. vos mères, mais dans vos putains de merde. J'ai des choses à revendiquer là. Oh oui, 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 oui. Oh là là. Oh non. Putain. Oh non, pas mal. Eh, vas-y. Bon, bref. Là, je pense qu'il y a un bon jeu à faire là. Il est en train de frapper sa bite. Il est en train de frapper sa queue. Oh, t'entends la destruction au bout de son mur là. Non. Directement. Alors que c'est un match 3v3 tranquille, je suis mort. Oh là là. Bon, c'est pas grave, on était en train de parler. Ça gonfle ce jeu de merde là. Putain. On était en train de parler, mais... Merde. Mais j'arrête de jouer en fait, je vais le redésinstaller. Mais putain de merde. C'est nul comme jeu, c'est nul à chier. Skitto, di, ay. Mammino Skitto. La merda de Skitto, si. Il est fou, El pequeño merda. J'ai inventé l'italien, c'est ça que tu veux dire? Comment on dit smegma en italien Smeguma. Oh le genre de japonais là. Smegma. Smeguma. Le smeguma. Le smegum. Un poco de smeguma ante pizza, si.
Parmigiano smegum. Voilà. Bis, tu peux aller chercher. On avait failli bis. C'est genre, il dormait au sol, là, littéralement attayé. Et on lui a dit, Dans un genre, point fermé. Et on avait trop ça, frérot. Et tu vois, il y avait Emilia qui jouait avec son flash et qui cassait les couilles déjà de base. Et je lui ai dit, mais frérot, moi j'ai un flash, il est incroyable. regarde Et la Bis- gueule du flash, frère. Bis, il était au sol et je lui ai dit, Bis, tu pourras aller nous chercher le Bis, tu pourrais aller chercher l'eau, s'il te plaît. Voilà. Le giga. Et là, on est bon. Le fiacus. Et là, on est presque. Là, on bon est- Parce qu'en fait, il faut mettre ça justement dessus. Putain, j'ai pété ça. Oh, mais stop. Voilà, il a pété sa pue. Ah, il a Bonjour tout le monde. Ah, ouais, ça commence à sentir le. Oh putain, ça sent le. Non, la bolognaise, arrête de sent- mentir. Ça sent. le Non, fiac. non, ça sent vraiment l'œuf Il a ton feu, connard. que t'as dans les Non, salades non, piémontaises, celui-là, genre c'est- Eco Plus, tu vois. Du feu. C'est. Mais non, celui-là, c'est un bon. Attends, gros, quoi? Oui, oui, tu m'as bien Mec, entendu. combien ton C'était masque trop. C'était. Oui, non, mais. Clos, Tarani. Covid -19. Puis surtout que je suis pas content. Franchement. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Un macaron pour une personne supplémentaire, il y en a deux. Je préfère stopper la blague tout de suite. Il a pété. Un truc. Pas du tout. J'ai touché un truc. Est-ce que tu t'es inscrit à Wrist Mafia, mec? Je t'envoie une montre. Mais qu'est-ce que c'est? Ah putain. Alors attends, le setup est ridé, les poches sont ouvertes, donc je sais pas s'il y a des trucs qui sont tombés. C'est quoi ça? Ah oui, tiens, tu peux remettre ça dans ta sacoche. La après sacoche. Éclate-toi la bounce. Il fume avant que la vie fume. Ah, attends, juste, autre débat. Si toi tu devais faire comme Brody, genre passer sur scène, tu préfères que ce soit 200 personnes ou genre 20 000? Bah 20 000 parce que ça veut dire que j'ai plus d'argent. Sans compter les finances. Moi je te Sans parlais parler de d'argent. stress, genre tu vois, appréhension du moment. 20 000 20 000, tu préfères? Parce que j'aurais le même stress que ce soit de 200 ou 20 000 personnes. Moi je pense que vu que c'est 20 000 personnes, genre tu vois une foule, tu vois pas des visages. Dans ma tête, je pense que j'aurais aucun stress parce qu'il y aura Dogby qui sera en train de me dire tu es capable d'accomplir. Genre comme si c'était Sangoku et Ah ouais, Gohan, genre. clairement. Ah ouais, clairement, c'est Maître Caillot le bail. Hein. Le man est dans ma tête, il m'enseigne des choses. Il y a un téléphone portable en Ça dépend. Et c'est ton téléphone ou pas? fait. Oh, allez hop, baiser, bouffon. Ouais. T'es bad. Il m'a cramé direct. T'es bad. Oh la recrue. Allez, hop, La casse-toi. recrue que je suis là. Casse- L'inspecteur directement là. Pauvre singe à qui on apprend à faire les mains. Ils êtes trop le malin. C'est ton téléphone. Attends, dis-moi, merde, ce sera pas ton téléphone. Est-ce qu'on peut plonger dans un épisode d'Envahisseur? Ouais, tu sais sur quoi on peut plonger? Oh là là. Oh, il m'a pris de court. Il m'a pris de court, le fils de... Gros. Il y a eu un point de fin de phrase. Oh. Ah, je sais pas. Tout à fait. Il a explosé. Il a la tête du mec. Day 3 without granola bar in my ass. C'est rigolo ce que t'as eu comme idée. Formidable. Formidable. Petite. Ah pardon, petite. Oh. Oh shit. Oh. Oh,